Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելիներ, եւ մեր զրոյցի ժամն է։ Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք Սիփան պարախումբի պարուսոյց Գրիգոր Քելեշեան։ Բարի եկած ես։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ ենք, դուք։ Լաւ, լաւ, փառք Աստուծոյ։ Ըսենք, որ Սիփան պարախումբը կը գործէ Կիպրոսի մէջ, չէ՞, եւ կը պատկանի Համազգայինին։ Անշուշտ։ Համազգայինի Սիփան պարախումբ, շատ լաւ։ Մենք այսօր պիտի խօսենք նոր ծրագրի մը մասին, որուն անունը Արի Պարի է։ Այո։ Հիմա հոն հասնելէ առաջ, ինչպէ՞ս կ'ընթանան աշխատանքները Սիփան պարախումբին, ինչպէ՞ս էր, այսպէս ամփոփ կերպով, եթէ արժեւորումը պիտի ընես անցնող տարուան, ասենք, գործունէութիւնը, ինչպէ՞ս էր ընթացքը։ Սիփան պարախումբի կողքին գործեն ուրիշ երկու պարախումբներ, որ մէկը Անի պարախումբն է, միւսը Կիլիկիա պարախումբն է, Անին Պաֆոս, Կիլիկիան Լիմասոլ։ Շատ լաւ։ Ինչպէս ամէն տարի, Կիպրոսի բոլոր բաժինները, այո, այո։ Անշուշտ Լառնական կայ, Լառնական կը միանան մեզի Նիկոսիա, որտեղ մօտ ենք։ Բայց ինչպէս ամէն տարի դժուարութիւնները կան, բայց անշուշտ ամէն տեղ կայ դժուարութիւն։ Նորութիւններն ալ կան, անի է որ կը պահէ որ առաջ գնանք։ Այս տարուայ մեր նորութիւնները անցեալ տարուայ կրկնութիւններն են կամ երկրորդ բաժիններն են, ձեւով մը ըսենք։ Ունինք մեր տարեկան ելոյթը, որ պիտի ըլլայ մայիս 9-ին մէջ, Նիկոսիայի մէջ, եւ անշուշտ կը միանան ամէն խումբերը մէկտեղ։ Այս տարի, ինչպէս անցեալ տարի նշեցինք, որ պիտի ունենանք live նուագախումբ, կենդանի երաժշտութիւն, Հայաստանէն հրաւիրուած մեր յայտնի դէմքերէն երաժշտական, եւ առաւել Վարդան Պատալեանը պիտի ըլլայ, մեր շատ սիրելի, ձեր շատ սիրելի, բոլորիս սիրելի Վարդանը։ Մեր հիւրը պիտի ըլլայ, այո։ Իր երգերի վրայ պիտի պարենք։ Ինչ լաւ։ Մօտաւոր 24-25 համար պիտի ըլլայ, ամէն օր։ Թիւի մասին կրնա՞մ հարցնել, իսկ մօտաւոր թիւի մասին, եթէ բոլոր պարախումբերը միասին, երեք պարախումբերը միացած մօտաւոր Միասին 120, 130։ Թիւը 120, 130, այո։ Կատակ չէ, թիւ է։ Նայ, անկեղծ ըլլալու չեմ գիտեր, եթէ նե կրնայ ըլլալ սխալ եմ, բայց կարծեմ թէ միակ օրն է, որ 1000, 1200 կիպրահայ մէկ տեղ, կը միանան մէկ սրահի մէջ։ Մէկ տեղ կը հաւաքուին։ Այո, այսինքն արժէքը հոն է, կը կարծեմ, պարախումբը։ Մարդիկ կ'ըսեն, որ պարախումբի ելոյթը ինչ կապ ունի, օրինակի համար, հայեցի դաստիարակութեան հետ կամ պահպանման հետ։ Ամէն ինչ կապ ունի, ամէն ինչով կապուած է։ Կապուած է պատմութեամբ, երաժշտութեամբ, մեղեդիով, կապուած է, անշուշտ, այդ ինչ որ դուն կը խօսիս, կը պատմես, կեցուածքով, դիրքով եւ անշուշտ մէկտեղ համախմբուելով, այդ ալ կարեւոր է նաեւ։ Այո, այո, մանաւանդ Կիպրոսի պէս պզտիկ գաղութ։ Եւ անշուշտ անցեալ տարի ըրինք տարբեր առաջին փորձեր, մէկ հատն էր, որ պարային, պարի փառատօն, եւ անունը կոչած ենք Պարատօն։ Այս տարի, անցեալ տարի պզտիկ գրուպով էր, այսինքն ունեցանք հիւրեր 50, 55 պարող Հայաստանէն, այս տարի արդէն 150-ը անցանք, մեզի կը միանան Հայաստանի տարբեր շրջաններէ խումբեր, առաւել Մարսէյի խումբը որոշեց, որ պիտի գայ, եւ յուլիս 23-էն 28-ը պիտի ըլլայ Լառնակայի մէջ։ Նորէն պիտի կրկնենք ուրիշ միջոցառում մը կամ ըսեմ ձեւով մը նորէն նոր experience մը, որ ճամբարն է, պարային ճամբարը։ Անցեալ տարի ըրինք Դիլիջանի մէջ, օգոստոսին, նորէն պզտիկ գրուպով մը, մօտաւոր 50 հոգի, այս տարի աւելի մեծ։ Պզտիկ գրուպ, 50 հոգի։ Պզտիկ գրուպ է, ասի պզտիկ գրուպ է, պարի համար պզտիկ գրուպ, պարի գրուպ, ճիշդ է։ Այս տարի աւելի մեծ, պիտի ըլլայ նորէն նոյն վայրը, Մոնտէ Մելքոնեան դպրոցի մէջ, Դիլիջան, օգոստոս 15-էն 20։ Եւ աս ամէնուն կողքին ունինք շատ կարեւոր բան մը, ինձի համար, ինձի համար, Համազգայինի մեծ ընտանիքի համար։ Ասկէ չորս տարի առաջ Համազգայինի պատգամաւորական ժողովին որոշուեցաւ Քոչարի նուիրուած գործ մը մէջտեղ պէտք է բերենք, եւ այս տարի այդ գործի ընթացքը իրականացաւ, եւ Այսինքն, ի՞նչ ծրագիր է Քոչարին։ Քոչարի պզտիկ փունջ մը պիտի ներկայացնեն ամէն պարախումբները Համազգայինի, ուր որ կը գտնուին ամէն աշխարհի մէջ։ Եւ պիտի միանան, վիդեօ պիտի ըլլայ ատիկա։ Այո, 44 պարախումբ ունինք։ Լման, 44 պարախումբ։ Այո, 23, 24 շրջան, եթէ չի սխալեմ, բայց 44 պարախումբ ունինք, պզտիկներու, մեծերու, բալեի։ Արդէն 26, 27 պարախումբը օքէյ տուած են, որ պիտի մասնակցին։ Անի հսկայական գործ մըն է եւ պիտի ցուցադրուի մայիս 28-ին Համազգայինի տարեդարձին, այս տարուայ պատգամաւորական ժողովին, եւ պիտի փորձենք հասցնենք մինչեւ Աստուած ուզենէ ՅՈՒՆԵՍԿՕ։ Տայ Աստուած, այո, իրականանայ, շատ գեղեցիկ ծրագիր է, Նպատակն է, որ եթէ շահեցանք ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի մէջ, որ Քոչարին մերն է, պիտի գիտնանք ինչպէս պահենք անիկա։ Անշուշտ պիտի պահենք։ Չի նմանի ուրիշ բաներու, որ մերն է եւ կորսնցուցինք։ Չէ։ Աս է նպատակը եւ երիտասարդներու վրայ հիմնուած ասանկ օգնական անձնախումբ մը կայ, որ ինքը կ'աշխատի որ եւ գործընթացքի մէջ է, ամէն շրջան սկսաւ արդէն նկարելու իր վիդեոն։ Շատ լաւ։ Կը սպասենք անհամբեր, հետաքրքրական պիտի ըլլայ։ Մենք ալ։ Վստահաբար։ Շատ լաւ, Գօգօ, պիտի խօսինք նոր ծրագրի մը մասին, որ նոյնքան հետաքրքրական է։ Այո։ Եւ նոյնքան իւրայատուկ, որովհետեւ չեմ լսած այսպիսի բան։ Ծրագրին անունը Արի Պարի է։ Այսինքն եկուր պարէ, չէ՞, արեւմտահայերէնով, այո, այո։ Արի Պարի։ Լաւ, ի՞նչ էր այս ծրագրի նպատակը եւ ի՞նչ տեղի պիտի ունենայ, ի՞նչ է Արի Պարի ծրագիրը։ Արի Պարին նախ ըսեմ, որ ծրագիր չէ։ Արի Պարին բան մըն է, որ կը պատկանի ամէնուն։ Ամէնուն ըսելով, այսինքն, որեւէ մէկ հայի մը, որ կ'ուզէ սորվիլ հայկական պար կամ մշակոյթ գիտնայ, ճանչնայ հայկական պարի միջոցաւ։ Կը պատկանի Արի Պարին ամէնուն։ Ըսեմ, որ նախ ինքը NGO մըն է, ստեղծուեցաւ Հայաստանի մէջ, մի քանի հոգիներ են աշխատողները եւ տարբեր վայրեր, տարբեր տեղեր կ'ընենք հաւաքոյթներ, կը հաւաքենք հասարակ ժողովուրդ, որեւէ մէկը կրնայ մասնակցիլ, աւելի կ'ուզենք ոչ պարողը գայ մասնակցի, եւ սորվեցնենք իրենց մեր աւանդական պարերը, որ արդէն 200-էն աւելի են, եւ գոնէ մշակուածները պէտք է ամէն մարդ գիտնայ, եւ ոչ միայն Հայաստանի մէջ, Հայաստանէն դուրս ալ, տարբեր տեղեր, նոր օրինակ եղաւ Մոսկուայի մէջ, հիմա պիտի ըլլայ նորէն Ռոստովի մէջ, Կիպրոսի մէջ, պլան կայ որ ընենք Մարսէյի մէջ, կրցածնիս չափ, ընենք, ինչու չէ։ Մեր քով պիտի չըլլայ, պիտի ըլլայ վստահ։ Բայց մեր նպատակը ան է, որ ոչ թէ միայն պար սորվեցնենք, այսինքն, երբ որ կը հաւաքենք, որ հարիւրաւոր անձեր քով քովի եւ ձեռք կը բռնեն, միասին կը պարեն, որ այդ մեր աւանդական պարերը եւ պատմութիւնը կը հասկնան, որ գիտեն, որ ինչ է աս իրենց սորվածը, աս էներգին, որ կը ստեղծուի, որ իրարու շատ լաւ մթնոլորտ մը ապագային կը ձգէ, որ ընկերութիւն, բարեկամութիւն, երեւակայ երխուշտակ կը պարենք, օրինակ, գրեթէ կ'ըլլայ կամ Կասկադի աստիճաններուն տակը, կամ Օպերայի հրապարակը, կամ Անգլիական այգին, շատ տեղեր, օրինակ, նոր գացինք Թալին։ Թալին, որ ամէն մեր հին սասունցիները հոն են։ Այո։ Եւ անշուշտ խաշի օր էր, որտեղ իրենց էլ չակերտ, ետքը վերջանալէն վերջ։ Սասնայ երխուշտան չի՞ մը պարեցիք։ Միայն պարեցինք, երբ որ ամէնը հաւաքուեցանք եւ պարեցինք, այդ կը պարես կոր 80-90 տարեկան մարդուն հետ, որ իրմէ սորվեր ենք։ Եւ աս ուրիշ գիւղէ եկան մեզի լուր ըրին, որ կը սպասենք, որ յաջորդ գիւղը ձեզի, հրամեցէք, հաճիս եկէք։ Գացինք եկեղեցին մէջ, երեխաները կը սպասեն, որ իրենց ալ սորվեցնենք։ Այսինքն, աս է մթնոլորտը, միւս կողմէն ալ մենք որ ժողովրդական կամ բեմային աս դաշտին մէջն ենք, ըսենք, մեր պարախումբները, որ ելոյթներ կը պատրաստենք ժողովրդական, բայց base-ը, արմատները աս պարերը եղած են։ Այսինքն ժամանակին չակերտեալ արուեստի զարթօնքը Սովետի շրջանին, Խորհրդային Միութեան շրջանին, երբ որ ձեւով մը զարգացաւ, անձերը որ որոշուեցան, մանաւանդ 60-ական, 70-ական թուականներուն, Ազատ Ղարիբեաններ, Վանուշ Խանամիրեաններ, որ աս գործը իրենց տրուեցաւ եւ հասանք այդ մակարդակին, որ հիմա ունինք, իրենց ժառանգն է։ Աս պարերուն վրայ հիմնուելով է, որ մէջտեղ բերին մեր քոչարիները, ուզունդարաները, ամէն պարերը։ Եւ դժբախտաբար այսօր կը գտնուինք տեղ մը, որ շատ մը պարուսոյցներ չեն գիտեր աս պարերը։ Կամ այդ գիրքը գոցած են, գրադարան դրած են, ես կը խրատեմ, որ այդ գիրքը բերենք, բանանք, որտեւ եկող սերունդին շատ կարեւոր է, որ աս արմատները շիտակ դնենք։ Պարը պարելը, այսինքն չըլլայ տեղ մը, որ Մշոյ Քոչարի երաժշտութիւն ելլէ, մարդիկ քերծի կը պարեն կոր, կամ նաւանաւանդ երխուշտա կը պարեն կոր, որ երաժշտութեան մը վրայ, որ երխուշտա չէ։ Ասիկա կարմիր գիծեր է, որ պէտք չէ անցնինք, պէտք է ետ վերադառնանք ճիշդին, շիտակին։ Մէկ խօսքով դաստիարակութիւն է, այսինքն պարը, այսպէս ինքնանպատակ բան չէ, որ ոտքերդ կը շարժես, ձեռքերդ կը շարժես, կը պարես։ Պարը պատմութիւն է, պարը մշակոյթ է, պարը միեւնոյն ժամանակ նաեւ ազգային հպարտութիւն է։ Հիմա ատոր ալ պիտի անդրադառնանք։ Մեզի միացած է Համազասպ Ասլանեան, ուրեմն Արի Պարի NGO-ի հիմնադիրներէն, չէ՞։ Այո։ Բարեւ, բարի լոյս։ Բարի լոյս, բարի տեսանք։ Շատ լաւ։ Շնորհակալ ենք, որ միացաք մեզի այս ժամուն։ Մենք կը ներկայացնենք Արի Պարի, ուրեմն այս ծրագիրը, որ պարոն Գոգոն կ'ըսէ, մեզի NGO մըն է։ Ձեր կարծիքը ի՞նչ, այսինքն ի՞նչն էր ձեզի համար հիմնական կէտը, որուն մասին կ'ուզէիք անպայման անդրադառնալ, թէ իր նպատակին, թէ ինչպիսի նպատակի պիտի ծառայէ այս նախաձեռնութիւնը եւ ի՞նչն է ձեր հիմնական մտահոգութիւնը, ի՞նչն է, որ անպայման կ'ուզէք իրականացնել այս NGO-ին շնորհիւ։ Նախ շնորհակալ եմ հրաւէրի համար ու կարծում եմ, որ պարը ամենաաշխատող միջոցն է, որ մարդիկ իրար ավելի հարազատ դառնան։ Եւ մանաւանդ Սփիւռքի մէջ, ես որ ճամփորդելուց կը տեսնեմ, որ հայերը տարբեր պատճառներով զատ-զատ են եղել, կուսակցական պատճառներով, կրօնական պատճառներով, իմ տեսած լաւագոյն միջոցը, որ այդ նոյն հայերը քով-քովի գան, դա հայկական պարն է։ Եւ Կոկոյի ստեղծած պարախումբի օրինակով, այդտեղ մարդիկ իրար մօտ են գալիս եւ մէկ անգամ եւս առիթ են լինում, որպեսզի այս մարդիկ իրար կողք գան եւ հայերէն խօսին, Քոչարի պարի մասին, օրինակ, ծանօթանալով, ծանօթանան այդ պարի տարածաշրջանի պատմությանը, Սասունի մասին պարը անցնելով, Կոկոն իրանց ներկայացնում է Սասունի պատմությունը, Մուշի մասին պատմելով Մուշի պատմությունը։ Եւ գլխաւոր խնդիրը, որ հայերը իրար մօտ-մօտ գան պարի միջոցով։ Հիմա այդ նպատակի համար տարբեր բաներ ենք արել, որոնցից մեկն է պարադարանը, եթե մարդիկ մտնեն aripari.am, այնտեղ կտեսնեն բոլոր հարթակները, իրար մօտ ենք հաւաքել հայկական աւանդական պարի 120-ից ավելի նմուշներ եւ բոլորի ձայնագրությունները, վիդեոները տեղադրել ենք։ Այդտեղ հաւաքել ենք Սփիւռքի գործող պարախումբերը, որտեղ 50-ից ավելի պարախումբ ունենք Սփիւռքում գործող աւանդական պարի, ոչ բեմային պարերի, այլ այդ պարերի, որոնք պարզ պարեր են եւ մարդիկ միասին կը պարէին, ինչպես նաեւ, եթե կը յիշէք, այն ժամանակ կար TV եւ մարդիկ ամբողջ օրը TV-ով կը նայէին ու TV-ի մէջ կար channel-ներ, որտեղ կար ձուկ բռնելու ալիք, կար ֆիլմերի ալիք, մյուզիկի ալիք, եւ հիմա չկայ TV, եւ մարդկանց TV-ն փոխարինվել է հեռախօսով, եւ մենք էլ այդ հեռախօսի մէջ ստեղծել ենք TV եւ Instagram-ի մէջ ստեղծել ենք Արի Պարի channel-ը, որտեղ մարդիկ շեյր են անում տարբեր երկրներից աւանդական պարի սթորիները, եւ մենք կիսում ենք դրանով, ու դուք ամեն օր կարող եք տեսնել, ինչ պարի նորություններ կան ամբողջ աշխարհում։ Ուզում եմ շեշտեմ, որ այս Արի Պարին ոչ մի անձի է, այլ այդ գաղափարն է, ինչպես Կոկոն ասեց, որը նպատակ ունի միավորելու հայերին պարի միջոցով։ Սա է ընդհանուր կոնցեպտը։ Շատ լաւ, շնորհակալություն։ Մինչեւ հիմա ի՞նչ կրցաք իրականացնել այս ծրագրի, այս NGO-ին ընդմէջէն, բան մը կրցաք մինչեւ հիմա եւ ի՞նչ են գալիք, այսպես, նախաձեռնությունները, քայլերը ի՞նչ են հաջորդող։ Հիմա եղաւ, հիմնուեցաւ, բայց պիտի անցնիք գործի, անցաք արդէն գործի, չէ՞։ Չէ, արդէն անցած ենք 3 տարի։ Այո։ Անշուշտ, աս ամէն բաները, որ կ'ընենք, տարբեր հաւաքոյթները, արդէն գործի մէջն ենք եւ, օրինակ, հիմա այդպես որ Համոն կը բացատրէ, Instagram page-ը 10 000-էն ավելի followers ունի, պարադարանը, որ կ'ըսէ, որ ինքը channel-ն է Telegram-ի մէջ, որեւէ մէկը բառարան է հայկական պարի։ Այո, այո, հասկացայ։ Այո, բանը, այսինքն իրական բառարան, ինչպես բառ մը կ'ուզես կոր իմաստը գիտնաս, կը մտնես բառարանը կը նայիս հայերէն, բառն նոյնն է, կը մտնաս, կը գրես Ալաշկերտի երեք ոտք։ Քեզի ամէն երաժշտությունները կ'ելլէ, վիդեոները կ'ելլէ։ Կը գրես, մենք Բրազիլի մէջ քանի հատ պարախումբ ունենք, ամէն պարախումբները կ'ելլէ, սթորիներով, բաներով, ուղղակի Google-ի պէս է։ Այո, Google-ի պէս channel մըն է, որ ինքը bot է, այսինքն, երբ որ հայերէնով անշուշտ պիտի գրես, երբ որ գրես, քեզի տաման տարբերակներ եւ կը հարցնէ, ավելի կ'ուզես, եթե ավելի կու տայ։ Բաւարարուեցար, կը բաւարարուիս։ Հիմա ամենակարեւորը Արի Պարին կ'ըսենք մենք, բայց մեր հիմակուայ այսօրուայ կամ նիւթը ձեւով մը, որ քիչ մը քաջ քայլ մըն էր, որ արինք, եւ այդ գործին մէջ սկզբնական շրջանները արդէն անցան եւ հիմա եկաւ այն ատենը պէտք է գործենք, այսինքն հիմա իսկական ժամն է այլեւս, այո։ Պիտի պտտինք 50 գիւղ Հայաստանի մէջ եւ պիտի հասնենք տեղեր, որ դժուար է հասնիլը։ Զատած ենք գիւղերը, մօտաւոր 35-ը, Պիտի երթանք տեղեր եւ պիտի վանով, այսինքն մեքենայով պիտի դառնանք, արի բարի մեքենայով, պիտի ըլլայ LED screen, LED screen-ի միջոցով մէջ պիտի բացատրուի ամէն մէկ պարի պատմութիւնը, sound system, եւ երթանք, շարենք հրապարակին մէջ, արդէն կ'ընենք աս գործը, բայց աս գործին նպատակը ուրիշ է, եւ ժողովուրդը կանչենք եւ հայկական պար սորվեցնենք իրենց։ Եւ հիմա դուն կաս պարուսոյց այս խումբի մէջ, ուրիշ Համոն պարուսոյց է նաեւ։ Եւ ունինք օգնական։ Եւ, այո, երկուքով այս երկու պարուսոյց կ'իջնէք որեւէ գիւղ։ Որեւէ մէկը կրնայ գալ եւ մեզի օգնել այս չարչարանքի մէջ։ Հիմա աւելին կը սկսինք, որտեղ օրերը պէտք է քիչ մը լաւանան, ճամբաները քիչ մը լաւանան, բայց պիտի փորձենք 50 գիւղ ամբողջացնել, տեղեր հասնենք, որ գարնան, թող անցնի ետքը, ձմրան աւարտին։ Նպատակը մեր հասնենք տեղեր, կրնանք տեսնել ազերիական փոստերը աչքով։ Այսինքն, կրնանք, պիտի երթանք տեղ մը, գիւղ մը, օրինակ, որ 423 հոգի է այդ գիւղին մէջը, հսկայական լեռնային շղթայի մը մէջ միակ գիւղն է։ Դժուար է հասնիլը նոյնիսկ օթոյով։ Անոր համար հիմա կը պատրաստուի որ աս վանը, անշուշտ միւս կողմէն ալ հսկայական ֆինանսական ծախսեր կայ, պիտի հասնիմ հոն, պիտի ըսէի որ ինչպէս կ'ապահովէք նիւթական ծախսերը, որովհետեւ ասիկա ծախսալից ծրագիր է, ասիկա, այսինքն այնպէս չէ։ Սպոնսորներով։ Կան հովանաւորներ, այո, կը փորձենք անշուշտ աւելի ալ, որչափ որ շատ սպոնսորներ ունենանք, այդչափ աւելի Այսինքն միայն փոխադրամիջոցի համար ահագին ծախս է, եթէ շրջանէ շրջան, պիտի ըսեմ։ Վանը պիտի գնուի, մէջովը պիտի վարձենք։ Պիտի գնէք։ Այո, եւ արդէն ունինք, հիմա մօտ օրէն անի ալ պիտի ամբողջանայ եւ պիտի կազմուի, որ գիւղը, դա գիւղեր պէտք է ճամբան չի մնանք, այսինքն շատ professional գործ մըն է։ Ճիշդ, ճիշդ։ Նպատակը քարտէսին վրայ պիտի անցնի լման շրջանները, ետ վերադառնանք Երեւան։ Այո, այո։ Եւ կրցածնիս չափ հասցնենք հայկական պարը։ Դժբախտաբար, որի մենք ինչու համար աս պարերը պարած ենք, մենք աս պարերը կը պարենք կամ պարած ենք կամ կը սորվեցնենք, որտեւ մենք անուղղակի կերպով կամ ուղղակի կերպով մենք մեր քարտէսը կը գծենք։ Այսինքն, երբ որ մենք կը պարենք Կարնոյ Քոչարի, կը պարենք մենք Մշոյ, մենք Սասնոյ, կը յիշեցնենք, որ այդ հողերը մերն են։ Մենք արդէն քարտէսը գծած ենք։ Այո։ Այսինքն, երեւակայ անտեղը ապրող քիւրտերը նոյնիսկ կ'ըսեն, որ, ինչ գիտնամ, աս շրջանի, Էրզրումի շորորի, չեմ գիտեր ինչ, իրենց բուն պարերը հայերուն քովն են։ Մերն է։ Հիմա կարգը եկաւ մեր ներքին քարտէսին մէջ նա Շատ լաւ։ քարտէս գծենք։ Այո։ Լաւ, պարոն Համազասպ, հարցումս կը վերաբերի պարի կարեւորութեան։ Մենք խօսեցանք, որ պարը ինքնանպատակ բան մը չէ։ Այսինքն, այնպէս մը չէ, որ ձեռքդ ոտքդ կը շարժես եւ պարած կ'ըլլաս։ Այդպէս չէ։ Մեզի համար պարը մշակոյթի պահպանման կարեւոր տուեալներէն մէկն է։ Այսինքն, ոչ միայն նաեւ մշակոյթի պահպանման, Սփիւռքի մէջ յատկապէս այդ ազգային հպարտութիւնը կու տայ քեզի, եւ երբ որ կը տեսնես ամէն անգամ, որ պարի ելոյթի կ'երթաս, կը դիտես, դուրս կ'ելլես, սիրտդ ուռած, այսպէս, բռունցքդ, գիտես, կը շտկուի, ուսերդ կը շտկուին, կ'ըսես, յանկարծ կը սկսիս թեւեր արես, ոչ դուն պարեցիր, ոչ յոգնեցար, դու միայն դիտեցիր, դու միայն ապրեցար այդ վայրկեանները։ Ի՞նչ է այսպէս կարեւորութիւնը, ինչու համար այսօր մենք ծնողներուն միշտ կ'ըսենք, կը քաջալերենք, այո, երաժշտութիւնը կարեւոր է, պիանօ սորվիլը կարեւոր է, ջութակը կարեւոր է, երգելը, բայց նոյնքան կարեւոր է այդ կշռոյթը, այդ ոտքերուն, փոքրիկին, ըլլայ տղուն, ըլլայ աղջկան, որ երբ որ ոտքը պիտի զարնէ, իր լեռներուն պէս պիտի զգայ, չէ՞, որ ինքը իր լեռներուն վրան է։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Այո, եւ պարը մի բանն է, որի ժամանակ քո հոգին եւ մարմինը միաժամանակ կը գործին։ Օրինակ, մյուզիկի մէջ կամ ուրիշ արուեստների մէջ մարդու հոգին կը գործի, բայց մարմինը սահմանափակ է։ Օրինակ, եթէ դաշնամուր կը նուագես, դու քո մարմինը սահմանափակ է, ոտքերով չես կարող շարժումներ անես։ Կամ եթէ կը նկարես, քո ձեռքը սահմանափակ է, ձեռքի շարժումը։ Իսկ սպորտը, եթէ նայենք, այդ սպորտի մէջ արդէն ամբողջ մարմինը մասնակցում է, բայց հոգին գնում է երկրորդ պլան, որտեւ դու կարեւորութիւնը տալիս ես քո արագությանը եւ այլն։ Եւ պարը միակ բանն է, որ համ հոգին, համ մարմինը ամբողջությամբ միասնական կը գործին։ Եւ այս սրանով է նաեւ կարեւոր, որ մարդը իրեն ամբողջական է համարում։ Ու կ'ուզեմ ձեզ ասեմ, որ գիտական փորձի տուեալներ են արել, եւ պարզուել է, որ այն մարդիկ անգամ, ովքեր որ չեն մասնակցում այս պարի բաներին, բայց նայում են կողքից, իրանց մօտ սրտի զարկերը նոյն ձեւ արագանում է, ոնց որ մասնակիցների սրտի զարկերը, եւ նոյն ձեւ իջնում է, եթէ մասնակիցների սրտի զարկերը իջնում է։ Եւ այս սրանով է, որ դուք այդ ապրում ունենում եք։ Կ'ուզեմ նաեւ ձեզ ի գիտություն մեր լսողներին ասեմ, որ, ինչպես ասեցիք, ամեն մի շարժում կարեւորություն ունի եւ իմաստ ունի, ինչի համար են գնում աջ ու ձախ։ Կ'ուզեմ ասեմ, որ հայերենի մեջ աջը կը նշանակի լաւ մի բան։ Ինչպես օրինակ անգլերեն right կը նշանակի աջ, կը նշանակի ճիշտ, կը նշանակի իրավունք, նոյն ձեւ մնացած լեզուների մեջ, հայերենի մեջ է աջ կը նշանակի լաւը։ Եւ մենք իրար որ good luck կ'ըսենք, կ'ըսենք հաջողություն, չէ՞։ Եւ հաջողություն կը նշանակի աջ ուղղություն։ Եթե մեկը մեքենա կը գնի, կ'ասենք՝ «Ղեկդ աջ լինի, եղբայր ջան, գործերդ աջ», շրջաններ կը գնաս, կ'ըսեն՝ «Բարի աջողում», կ'ասեն՝ «Բարի աջ ուղում»։ Եւ առաջ բառը էլի կը նշանակի առ աջ, դեպի աջ։ Եւ ձախը վատի խորհուրդ ունի, ձախողում, ձախ ուղում, fail-ը որ կ'ասենք, ձախորդություն։ Եւ այս պարի մեջ եթե աջ ես գնում, առաջ ես գնում, այս բաները ոնց որ դրական բանի խորհուրդ ունի եւ ձախը բացասականի։ Ու հիմնական մեր պարերը դեպի ավելի աջ են գնում, եւ եթե մարդիկ կարծել են, որ վատ բան է եղել, այդ ժամանակ ձախ գնացող պարեր են պարել։ Ինչպես օրինակ, եթե շիշը ուզում եք սենց փակեք եւ չի փակվում կափարիչը, մի քիչ հետ եք բերում, հետո նոր կշարունակեք, չէ՞։ Այս նոյն ձեւ մարդիկ պարի ժամանակ իրար շրջան բռնած դեպի աջ են գնացել եւ երբ որ վատ բան ա եղել, մի քիչ ձախ են եկել, հետո նորից շարունակել են աջ գնալ։ Այս բաները նաեւ այդ էներգետիկ, հոգեւոր առումով շատ կարեւոր են, էլի, որը որ մի գիտելիք ա, որը գուցե հիմա մենք չենք հասկանում, բայց մեր պապերը մեզ փոխանցել են այդ հազարավոր տարիներով։ Շատ լաւ, շնորհակալություն, պարոն Համազասպ, մենք ձեզի հաջողություն պիտի մաղթենք։ Կրնաք շարունակել լսել, պիտի ընդհատեմ, որպեսզի կարենաք քիչ ետքը վիդեոն միացնել եւ մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները վիդեոն դիտեն։ Հոյսով եմ, որ շուտով կհիւրընկալենք ձեզ, ինչու ոչ նաեւ մեր ստուդիոներէն ներս, կը սպասենք ձեզ Լիբանան։ Շատ բարի, շնորհակալ եմ։ Ինձ ես, stay tuned։ Ըսելիք ունէիք, հրամմեցէք։ Ուզեմ ասեմ, որ հոմեծմենական եմ եղել հասկից եւ բարեւներս ուղարկեմ ամենուն, ում որ կը ճանչնամ Լիբանանի մեջ։ Փոխանցենք բոլոր անոնք, որոնք լսեցին ձեզ, վստահաբար կը միանան ձեզի։ Հաջողություն, պարոն Համազասպ։ Եւ ցտեսություն։ Ցտեսություն։ Շատ լաւ, սիրելիներ, մենք կը շարունակենք, այո, պիտի ընդհատեմ, որպեսզի կարենանք, շատ լաւ։ Եղա՞ւ, Անթոնի։ Շատ լաւ։ Մենք շարունակենք, Գոգո, պիտի խօսենք գալիք ծրագիրներու մասին, կ'ուզէի հարցնել նախքան վիդեոն դիտելը եւ պատրաստությունը։ Գիտեմ, որ դուն այսպես նպատակասլաց, ընդհանրապես պարուսոյցները եւ հեռատես կ'ըլլան, չէ՞։ Այսպես երբ որ, ոչ միայն, որովհետեւ եթե այդ երեւակայությունը չունենայ պարուսոյցը, պիտի տեսնէ իր աչքին առջեւ։ Վստահ եմ, որ դուն պարերը կը տեսնես աչքիդ առջեւ, նախքան ստեղծագործելդ, նախքան գործի անցնիլդ։ Նոյնն է պարագան, կը կարծեմ, որ քու երազներուդ եւ փափաքներուդ։ Վստահ եմ, որ մտքիդ մէջ կան այնպիսի ծրագիր, որ կ'ուզես անպայման պիտի իրականացնեմ։ Ի՞նչ կայ մտքիդ մէջ, որ կ'ուզես անպայման օր մը իրականացնել։ Շատ, շատ բաներ կան։ Արդեն ելոյթը կամ համերգը կամ չի վերջանալէն, արդեն միւս տարուայ մասին, եկող տարուայ մասին կը խօսինք, որ հիմա պարային ասպարէզի մէջ միւս եկող տարուայ մասին արդեն ծրագիրները կան, երազները կան, ասի պէտք է ըլլայ, անի պէտք է ըլլայ, անշուշտ ամէն տարի ա կայ, որ գալ տարի բան պէտք չէ ընենք, քիչիկ հանգիստ, բայց Ատի կ'ըսուի մի, ատի, այո, կ'անցնի ատիկա, այդպես։ Արդեն մինակը, տես հիմա, օրինակ, երեք հատ ըլլայ պարային փառատօնը, ըլլայ բանը, պարային ճամբարը, կամ հիմա, օքէյ, Արի պարին կապ չունի ձեւով մը Համազգայինի հետը։ Այո, բայց Բայց նորէն ալ մեր հսկայական ժամանակէն կ'առնէ, որ նայ, նպատակը մէկ է, տեղ մը կը հասնիս, որ, օքէյ, նախ կ'ուզես լաւ պարող ըլլալ։ Նախ կ'ուզես մեծերու խումբէն պարել։ Յետոյ կ'ուզես, արդէն աս չարչարանքներէն անցնիս, թէ չէ ուզեր պարուսոյց ըլլալ։ Անի ասեմ։ Այդպէս է։ Այդպէս է։ Իրաւ։ Պարուսոյցը չէ որ ամէն մարդ կրնայ ըլլալ։ Չէ, վստահ, եթէ ըլլար, թիւով շատ պարուսոյց կ'ունենային, Գրիգոր։ Միշտ ինծի կը հարցնեն, որ երթամ ուսանիմ, բան, ես ալ կը քաջալերեմ, այո, քաջալերեմ, բայց այդ experience-ը, այդ երկար օրերը, չարչարանքները, ինքը կը կազմէ քեզի արդէն եւ կը ստիպէ, որ ստեղծագործ ըլլաս, ոչինչէն բան մը ստեղծես, օքէյ։ Մենք ստեղծագործ մեր պարագային, այսինքն հայ պարուսոյցին պարագային տարբեր է, չգիտեմ, ֆրանսացի պարուսոյցին պարագային կամ որեւէ մէկ, մերը։ Ամէն ինչի մէջ մենք մերը կը տարբերի։ Ամէն ինչի մէջ։ Ամանաւանդ Սփիւռքի մէջ։ Սփիւռքահայ, աւելի, դեռ աւելի։ Արեւմտահայերէնը վտանգի մէջ։ Մենք գրեթէ մեծամասնութիւնը նման շրջաններուն օտարախօս։ Մեր միակ մտահոգութիւնը աս երեխաները, պիտի չըսեմ հայ մեծնան, պիտի չըսեմ քլիշէ բաներ խօսինք, ինչ որ կը շինենք կոր, ինչ որ կը ձգենք կոր, պարի միջոցաւ այսօր կ'ըլլայ կոր, պարը շատ մարդ կ'ընդգրկէ, շատ մարդ կը բերէ, պարը որտեւ սիրուած է, սիրուած է եւ հոգիի հետ կապուած է, Համոյին ըսածին պէս։ Որեւէ մէկը կրնայ հիմա երեք հոգիով ես բան մը կրնամ միասին ընենք եւ միասին ձեռք ձեռքի բռնենք, դուն կեանքերնիդ մէջ չէիք երեւակայեր, որ աս բանը կրնայիր ընել։ Պարը ուր, ես ուր։ Բայց մեր նպատակը, մենք քիչ մը emotional ժողովուրդ ենք, զգացական, պարի հետ կապ չունի։ Մեր նպատակը, սերունդ մը գայ եւ աս գործը ոչ թէ միայն նոյն տեղը ձգէ, շարունակէ եւ աւելի ընդլայնեցնէ, որտեւ վտանգը որ կայ, աւելի կը մեծնայ կոր, քան թէ թեթեւնայ, քան թէ պզտիկնայ։ Հիմա առանց Հայաստանի, Հայաստանը կը ստեղծէ, մենք կը հետեւինք։ Okay, առանց Հայաստանի որեւէ մէկ բան մը մէջտեղ չի գար։ Okay, աս գործերը որ կ'ընենք, մենք ամէն անգամ մը Հայաստան ենք։ Մեր երիտասարդ պարուսոյցներով, այս շրջանակը որ կայ, միասին գործակցիլը, իրենք գալը, մենք երթալը, բայց հոն չի վերջանար, պէտք է մենք աս ինչ որ կ'առնենք կոր, շարունակենք։ Նորէն կ'ըսեմ, չակերտեալ, պարի միջոցաւ կ'ըլլայ կոր, բայց նպատակը պար սորվեցնել չէ։ Նպատակը սերունդ մէջտեղ բերելն է, թիւն է նպատակը։ Որչափ թիւ ունինք մեր քովը, որ հայ կը մեծնան կոր։ Մեր ըսելով չեմ ըսեր կոր որոշ կողմ կամ որոշ միութիւն։ Ուր կ'ուզէ թող ըլլայ, կարեւորը հայկական թեւերու տակ ըլլայ, որտեւ շատ շուտ կը ձուլուին կոր։ Հիմա աւելիով վտանգաւոր է, աւելի արագ։ Միակ ճարը, եթէ իրենց արմատներուն վերադարձնես։ Ես կ'ըսեմ, օրինակ, պարողին, որտեղացի ես, իր քաղաքին անունը կու տայ, կ'ըսէ Լիմասոլ։ No, գնա ծնողքիդ ըսէ, ծնողքը դա maybe չի գիտնան, գնա իր քու մեծ հօրդ հարցուր, տատիկին, պապիկին, թող ըսէ քեզի որտեղէն ես։ Եկուր, քեզի քու պարդ սորվեցնեմ։ Եւ կու գան։ Պարոն, ես մշեցի եմ։ Օ, վերջացաւ։ Եկուր Մշոյ։ Եւ այդ պզտիկը կ'երթայ, միակ ճարն է, որ քիչ մը ֆանատիկ չեմ ուզեր որ խօսիլ, բայց այդ չիրին հետը խաղանք, որ վերջացաւ, մտնէ եւ ինքը պարտականութիւն ունենայ մէկ հոգիի գոնէ սորվեցնի։ Պատկանելիութեան զգացումն է, չէ՞։ Պիտի տեղ մը պիտի կապուիս, մանաւանդ մենք սփիւռքահայերս, որովհետեւ մենք նաեւ երկու տեղ ենք, մենք Հայաստան ենք, մենք Լիբանան ենք, դուն Կիպրոս ես։ Երեք եղայ։ Միւսը, երեք եղար դուն, Հայաստան, Լիբանան եւ Կիպրոս, երեք հատ եղար։ Մենք դեռ երկու հատ ենք, բայց հոն նոյնիսկ այդ երկուութիւնը կայ միշտ, չէ՞, կամ քու պարագայիդ երեք, երեք եղան։ Երրորդութիւն կայ։ Չորսն ալ կրնայ ըլլալ, կրնայ ըլլալ, չէ՞, եկող սերունդին հետ կապուած։ Բայց պէտք է գիտնայ արմատը ուր է, բայց որ Ճիշդ, ուր կը գործէ կոր, այո։ Ուր կը գործէ կոր, Լիբանան է, Կիպրոս է, պէտք է յարգէ այդ տեղը որ կը գործէ կոր, որտեւ աս երկիրները չըլլան նէ մեզի կռնակ, մեզի բան, պիտի չի կրնանք աս գործը մէջտեղ բերել։ Յուսով ենք, որ շիտակ գիծի վրայ ենք։ Դժբախտաբար շատ մը տեղեր բիզնեսի դարձած է, շոյի դարձած է, որ մեր նպատակը ոչ շոյ ընելն է, ոչ ալ նկարել եւ ցցնել, լայք առնելն է, վարագոյրներու ետին, գաղտնի, կարեւորը սերունդ մը մէջտեղ բերենք, որ օրը գայ ըսենք, որ մենք մեր բաժինը ըրինք։ Ես հոն չըլլայի նէ, իրենք կրնան, մի քսանքիս տունը նստիմ, կրնան աս երեխան, երիտասարդները, իրենք շարունակեն աս գործը։ Ատի լուրջ մտահոգութիւն է քեզի համար, չէ՞, որ գիտնաս քու ժառանգոդ, այսինքն քու յաջորդդ ունենաս, շարունակուի այս։ Յաջորդներ ունիմ ես։ Յաջորդներ։ Յաջորդներ ունիմ, կը հաւատամ, որ յաջորդներ ունիմ, ոչ թէ պար է, պար սորվեցնէ, կազմակերպչական աս գործը պահեն։ Այո։ Մանաւանդ, օրինակ, մեր պարախումբի միաւորը որ կայ։ Ստեղծելը բան մըն է, պահելը բան մըն է, Գոգո։ Այո, պահեն, նոյն ձեւով, որ, օրինակ, պարողներ մէջտեղ պիտի գան, անա մենք չըլլայ միայն պարուսոյցով կը վերջանայ աս գործը։ Չէ։ Մթնոլորտ մը պէտք է ստեղծուի, որ ամէն մարդ ուզէ պատկանի այդ մթնոլորտին։ Սիրէ, ինչու պարը ոչ թէ մաման մղէ, պապան մղէ, իրեն ղրկէ, ոչ, ինքը պիտի ուզէ։ Կամ հեռաձայնով աղաչես, որ հաճիս եկուր, հաճիս եկուր, հաճիս եկուր, կամ աս ինչ տեղերը։ Պզտիկը ինքը մինակը պիտի ուզէ։ Այսօր ես երկու հոգի ունիմ։ Անցեալ տարի կը պարեն կոր, այս տարի նորածին պզտիկով բեմ պիտի ելլեն։ Մամա եղան։ Աստուած ուզէ։ Մէկ հատ եղաւ, միւսն ալ ճամբան է։ Երեւակայէ։ Ատկան մեծցանք։ Հա՞։ Ատկան մեծցանք, Գոգո։ Անցեալ տարի պարեցին, այս տարի խոնարհումը, նորածին պզտիկով բեմ պիտի ելլեն, Աստուած ուզէ ամէն ինչ նորմալ ընթանայ։ Ինձի համար ինչ ուրախութիւն է քեզ։ Հպարտութիւն։ Անշուշտ, օքեյ։ Անձի համար չենք աշխատեր, դժբախտաբար։ Մենք հայրենիքի պահպանման, մշակոյթի պահպանման եւ վերջը ամէն ինչ ազատ անկախ միացյալ Հայաստանին է, չէ՞, ոչ միայն խօսք, չէ, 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 գործնական։ Խօսքերը խօսեցանք։ Խօսեցանք, գործն է կարեւորը։ Հիմա գործի ատեն է եկաւ։ Հիմա գործի ատեն, մեզ այս վիդեոյի մասին պիտի բացատրես։ Ինչ գեղեցիկ նախ վիդեո եղած է։ Աս է վիդեոն։ Արի բարի, ուրեմն ցոյց կու տայ Հայաստանի քարտէսը եւ դուք պիտի դառնաք 50 գիւղ։ 50 գիւղ մեկ տարուայ մէջ։ Մեկ տարուայ չէ։ Ինքը այդպէս գրուած է, բայց մօտաւոր ըսենք, լաւ։ Բայց կարծեմ թէ, յա։ Գոյնը դեղին պիտի ըլլայ, այդպէս է։ Դեղին պիտի ըլլայ ձեր փոխադրակառքը։ Sound system-ը մէջն է։ Այո։ Եւ LED screen-ը մէջը պիտի ըլլայ, շատ լաւ։ Միայն պար չըլլայ, հաւաքենք եւ պատմենք պարին մասին։ Այո, տեսնեն ալ։ Ինչպէս աս animation, աս վիդեոն կայ, ասոր պէս հիմա օրինակ Քոչարի կը պատրաստուի կոր, որ խոյի կերպարէն ինչպէս առաջին անգամ մարդը փորձած է այդ խոյի կերպարէն նոյնանման բաներ ընել խոյին պէս եւ Քոչարին մէջտեղ եկած է։ Օրինակ, ոստէ Ահաւասիկ միացան գիւղացիները։ Հիմա երանի ամէն ասանկ աղուոր գիւղեր ունենանք, ասանկ ճամբաներ ունենանք, բայց ինչ որ գիտենք, պիտի Ինչ որ ըլլայ, վնաս չէ։ Աս է նպատակը, շատ գեղեցիկ էր, այո։ Շատ լաւ։ Մենք քեզի յաջողութիւն պիտի մաղթենք։ Դուն, պէտք չունիմ ըսելու, որ դուն մեր հպարտութիւնն ես, լիբանանահայութեան հպարտութիւնն ես, իսկապէս մենք կը հպարտանանք քեզմով, ուր ալ ըլլաս։ Գիտեմ, որ ուր որ երթաս, քու դրոշմդ, քու գործերուդ ընդմէջէն ձգած ես եւ պիտի շարունակես այդպէս ընել։ Մենք քեզի նորանոր յաջողութիւն, Աստուած ուժդ աւելցնէ եւ որպէսզի կարենաս շարունակել ոչ միայն ստեղծագործել, նաեւ սերունդներ պատրաստել։ Այս նախաձեռնութեան մենք կրնանք ետքը, այսինքն ամռան ընթացքին, երբ որ սկսիք գիւղերը դառնալ, մենք պիտի կրնանք դիտել, տեսնել, տեղ մը պիտի ցուցադրուի, թէ վիդեոներ live պիտի ըլլայ։ Live պիտի ըլլայ։ Լուրջ։ Եւ անշուշտ Արի Բարի page-ի մէջէն պիտի Այսինքն հոնկէ live պիտի ըլլաք։ Միայն եթէ ինտերնետի պրոբլեմ ունենանք, պիտի ըլլայ page-ի մէջ։ Վերջը, այ։ Հիմա Instagram-ը մեզի ըսէ, ինչպէս Արի Բարի գրուած է։ Եթէ կ'ուզէք միանալ Instagram-ի էջին, TikTok, TikTok չի, Արի Բարի, Արի Բարի, Instagram, Facebook, այո, եւ Telegram-ը, channel-ը, որ պարադարանն է։ Այո, շատ կարեւոր է, որեւէ մէկ անձ որ կը պարէ, որեւէ մէկ անձ որ պարուսոյց է, պարախումբ ունի, պարադարան ունենայ։ Ինչ ուզեն է, մէջն է։ Այո։ Երաժշտություն, հարիւրներով, իր ինսայկլոպեդիա, համայնագիտարանն է։ Full, մէկ կոճակ կը կոխես, ամէնը կը բանայ քեզի։ Այնքան հետաքրքիր եղաւ, ես պիտի իջեցնեմ Telegram, որպէսզի տեսնեմ ինչ աս application-ը, շատ լաւ այս ծառայութիւնը։ Մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, որ լաւ է, որ Լիբանան ես, այս անգամ Zoom-ով չենք, Լիբանան ես, առիթէն օգտուեցանք։ Ինչ ունիս ըսելիք լիբանանահայութեան եւ անշուշտ Սփիւռքի բոլոր գաղութ, որովհետեւ հոս, այստեղը տեղ մըն է, որ նաեւ աշխարհի չորս անկիւնէն կը հետեւին մեզի։ Միշտ ունեցած ենք վերելք, ունեցեր ենք վար, սփիւռքահայութիւնը ունենալով լիբանանահայութիւնը սիրտը, մենք միշտ անցեր ենք վատ օրեր, ունեցեր ենք լաւ օրեր, գործը նոյնն է, ոչ ա պիտի փոխուի, այո, տարբեր պայմաններով, տարբեր անձերով։ Կարեւորը հոս է։ Այո, կարեւորը տրամադրությունն է։ Մեզի կարծեմ թէ չազդեր աս բաները, կ'ուզեմ սրտանց Ասկէ վատ պայմաններու մէջ աշխատեր ենք։ Սրտանց, աս սերունդը որ մէջտեղ ելած է, կը շալկէ, okay։ Անոր համար է որ մեզի պէս սերունդ մէջտեղ բերենք, եւ վստահ եմ որ Լիբանանը, եւ ինչպէս որ մենք ալ Լիբանանէն ելեր ենք, դուն ալ որեւէ մէկ տեղ երթաս, գործես նէ Սփիւռքի մէջ, պիտի փայլիս, որտեւ արդէն ատ կազմուածքը տան է որ դուն պարզ բան, reporter մը չես կամ գործդ ուրիշ տեսակ է։ Մենք չենք, ոչ ուսաներ ենք, եկեր ենք աս գործը ըրեր ենք, ոչ, մենք սիրեր ենք եւ կազմուեր ենք, անանկ խմորը շաղուած է։ Ճիշտ, դաստիարակություն է նաեւ, այո։ Եւ հոս է, okay, Սփիւռքի հետ կապուած, Սփիւռքի մտահոգութիւններու հետ կապուած ամենալաւ դպրոցը հոստեղէն ելած է, եւ վստահ եմ որ դժուար պայմանները կան, մանաւանդ Լիբանանի պէս, որ ինչ երեկ անցնի, պիտի անցնին, եւ վստահ եմ որ ինչպէս տարբեր օջախներ կը փայլին, ետ Լիբանանն ա արդէն կը փայլի, եսէ պէտք չի կայ իմ բանիս։ Բայց այո, լաւ պայմաններու մէջ Պիտի անցնինք աս հանգրուանները, աւելի լաւ տեղ երթանք, Աստուած ուզենէ։ Ինչ կ'ըսեն լիբանանցիները, «من تمك لباب السما», Ինշալլահ։ Աստուած բերնէդ լուսե։ Լաւ, Սիփան, Համազգայինի Սիփան պարախումբի պարուսոյց Գրիգոր Քելեշեանն էր մեր զրուցակիցը, սիրելիներ, անոնք, որոնք ծանօթ չեն, կը կարծեմ, որ վիդեոներով արդէն social media, ընկերային ցանցի վրայ ծանօթ են, ես մեծ հաճոյքով կը հետեւիմ վիդեոներուն եւ նոյն զգացմունքով, նոյն երբ որ մանաւանդ, ըսեմ, որ երբ որ տղադ կը տեսնեմ, որքան քեզի համար ատի ինչ մեծ հպարտություն է, գիտես, երբ որ երկու, Բեգորն ալ սկսաւ, Բեգորն ալ սկսաւ։ Աստուած պահէ բոլորին զաւակները, քուկդ ալ անշուշտ, հաջողություն քեզի, բարի եկած ես եւ հոս տունդ է Բանաձայնը։ Մերսի շատ, շնորհակալութիւն։ Եւ Անթոնի, շնորհակալութիւն քեզի ալ, ձեզի հետ էր Հուրին։ Մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր։ Ցտեսութիւն։